Danai Lidu lam Lawa mare lam mazup na pawng hpawm shagit kaw, January shata 14 ya shani hkying 11 manit 20 aten daram kaw na Myen hpyen gumshem dap ni hte Pyithu sit ni pawng hpawm nhtawm lai wa lai sa hkrun lam hkawm masha, mawdaw saingkye yawng hpe azin ayang sawk jep nga ai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu sit ni gaw Hpakan lung wa ai masha ni hte yu wa ai masha ni mawdaw saingkye yawng jahkring nna hpung jep ai lam, rung rai ahkrawk jep ai lam ni galaw nga ai re hte, hpa majaw ya na zawn galaw ai re hpe gaw tup hkrak n chye ai nga nna ginra masha langai tsun ai. Lai wa sai ten hkan gaw lai wa lai sa ni hpe ahkun hta sha nna shalai dat ai rai tim, shiga kahtet yang ya na zawn hkawm sa hkawm wa ni a hpawng hte rung rai ni du hkra azin ayang sawk jep ai lam ni galaw nga ai nga nna mung, ginra masha wa matut tsun ai. Lai wa sai 2021 ning November shata 19 ya shani hta mung, dai shagit kaw Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu sit ni pawng hpawm nna, lai wa lai sa yawng hpe sawk jep ai lam ni galaw sai re. Dai ginra mayan hkan, lai wa sai ten ni hta Myen hpyen gumshem dap hte Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA ni jahkring hkring gasap poi byin ai lam ni nga ai rai nna, gasap poi byin ai ten, Myen hpyen gumshem dap kawn ya na zawn hkawm sa hkawm wa ni hpe sawk jep ai lam, hkrun lam pat hkum ai lam ni mung, jahkring hkring galaw nga ai re lam mung chye lu ai.